Ya, kemarin Taiwannya hancur. Sekarang mongos. Tapi nggak berani dipakai di belakang. Soalnya udah pengalaman kemarin tuh hancur. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channelnya Wendy Purnama Putra. Hari ini saya punya sepeda baru loh. Frame fork orik, yang lainnya rakitan. Mulai dari velg depan. Velg depan punyanya Mongos dengan bannya Salt. Cranknya Huvi, engkol, gearnya GT, hubnya DK, bannya Maxxis, velg Araya dengan custom U-brake. Ini Tektro dengan set clamp Haro. Nah, ini adalah rotor. Jadi gunanya agar bila main rem ini bisa tetap muter. Nah, seperti ini. Oke, teman-teman, ada satu lagi. Ini kemarin saya custom sendiri untuk rotornya, untuk rem rotor. Ini sebenarnya di frame aslinya tidak ada. Saya tambahin plat dengan bracket selang rem. Terus, nah, biasanya U-brake di tengah dan ini saya bikin di pinggir. Ini gunanya untuk tarikan U-brake sendiri. Untuk fungsinya oke. Udah selesai, sekarang tinggal main. Jadi teman-teman, sepeda itu tetap digunakan seperti fungsinya. Jadi BMX ya buat pencolotan. Manual.
Kapal saya itu biasa sampai gini loh, karena joknya terlalu tinggi, jadi untuk handling. Terus ini headsetnya juga kurang oke, ada yang menggesek-gesek. Oke teman-teman, segitu dulu video dari saya. Top, enak, jangan lupa subscribe, komen, share, dan like. Sure. Ini wan nutut ra wan. Wan nutut ra. Wan.